Hey, Kumpel, gib mir her doch. Möcht wissen, ob die geht. Also schießen dut's. Umbringen dut's net. Bumm, einer liegt. Aber noch net ganz. Ja, Mann. Ich bin zum Schlachten aufgelegt, wenn du dort bist. Mann, hör ab. Der weite Weg zurück. Wobei, die haben noch was. Etwa Schoki. Wenn schon keiner isst, dann iss ich das. Tabletten, sehr gut. Und mehr Tabletten. Ja gut, der Scheiß schmeckt net. Da rührt die Scheißerei drauf. Klebebandel. Ein paar Heidelbeeren. Wieder ein Snack. Oha. Da bist du damisch oder was? Oh, das ist ein. Die soll mich beißen. Hey, Crocodile. Was sagt jetzt? Du, geh, warte mal, meine Pfeile, ich möchte die wieder haben. Oh, Pfeile. Geht der doch. Und Batterien. Komm hier hoch. Das Pflaster wird zu heiß, du. Aber das Gute ist, wirklich finster, oder? Und ich bin da rum. Und außen tue ich dort rum. Bei dem pinken Haus. Also im Grunde muss ich grad zum Strand kommen. Da bei den Containern. Da bin ich auf der sicheren Seite. Oh Scheiße, beim Loch. Aber hurtig, da am Zelt vorbei. Aber ja, beim Strand bin ich wieder. Da ist gut. Der Strand ist ja über die Mitte. Do sin mir die Ketten sogor kee mehr ausprobieren. Mit der kann ich bestimmt schneller die Bäume fällen, oder? Alter, aber jetzt is finster. Pass auf, do war die Höhle mit dem Camcorder und der Karten. Da sind die Container. Wie schaut denn aus? War die Post da? Tatsächlich. Plantinen. Bin ich voll oder was? So, da hab ich dafür keine Armbanduhr mehr. Wie praktisch. Davor hab ich zum Saufen gefunden. Pass auf. Da liegen die Limodosen rum. Da ist der Schnaps. Pass auf, den Tennisball, den kann ich behalten. Ich glaub, wenn ich mich recht entsinne, dann gibt's sogar einen Tennisschläger, den du finden kannst. Der bringt dir grad nix. Der hat damit die Kannibalen Tennis spielen. Der hebt die Stimmung. Seiltechnisch bei drei. Ja gut, den Wärmeanzug brauch ich nimmer. Den kann ich mir sparen, weil ich das Teil schon gefunden hab. Behausung, wo sind wir? Mir reicht mit der Roserei. Geht nicht wieder. Aber besonders viel Power hat nicht, oder? Hätt ich gemeint, ich kann mit einem Schuss einen Kannibalen erledigen. Dann tät das Ding Sinn machen. Alter, wieder mal ein Klebebandel. Ja, tun wir uns, gell? Da kommt dann immer heimlich einer vorbei und legt ein Klebebandel hin. Legt er für mich. Blaubeeren. Aber bumm, es fröstelt mich um die Zeit. Oh, Behausung, da bin ich wieder. Da fehlt ein Stückel, gell? Pass uff mei Fleisch. Bevor die vergammelt, hängen mer's doch hier. Ja, Buam, do is noch was gange, schee. Seit neisten. 's Bett is ready. Do gehn mer ins Bett. Pass uff. Die schluaf ich. Un do brot ich. Un dann werd ich mol die Kettensog ausprobieren. Mol schauen, was die bringt. Ja, bitte, wie kommt mer noch? Wart emol. Offener Pavillon. 60 Steckerl. Bitte, des Wahnsinns. Wenn mer do den Turm bauen, ha? Is des net geil? Aber wär möglich, so liegt außerhängen. Ja gut, do kann mer die Plattform mache, oder? Mit dem Seil. Eine Lochsäge. Baumhaus. Die Baumplattform. Aha, des is en Unterschied. Baumbrücke. Oder en Kran. Komm ich do nauf, oder was? Sehn mer schon. Wart emol. Die verbrennt grad. Bei de Wasserflaschen. Kann ich auffüllen? Jawohl. Ja, pass uff, Mann, halt di fest. Die Kettensog. Jawohl. Also, siehst du, wie schnell es geht? Respekt, sag ich. Wenn's geht, hat. Oha, wer war des? Bitte, Holzfäller. Vielleicht stören die Gaudi. Ich glaab, dass ihm zu laut war. Aber do brauch ich jetzt 86 Baumstämme. Wer führt sich auf? Freunde der Rambazamba. Wo macht er zu? Jawohl, das is einmal richtig. Du Rotzbua. Die Sau schon hin. Haben Sie, geh runner da. Ich sollt am besten nicht in mein Lager lucken. Ja, wo is jetzt oben? Oh, Scheiße. Ja gut, da gib mir die Waffe. Aber Kumpel, wart einmal. Ich sag dir eins, das hört sich nicht gut an. Ich stand schlecht an meinem Lager. Aber kann es sein, dass da der Verkehr größer geworden ist? Da belagern mehr die Buben. Ich glaub, die werden ein bissel lästig, oder? Die Keycard. Geht die da drum? Ich weiß nicht, kann der Typ nicht einfach das Boot kurzschließen? Oder mit heimfahren? Ich mein, Benzin hat er genug. Wobei, es ist ein Segelboot, oder? Aber Segel hätt's. Pass auf, da nochmal gespeichert. Die Keycard. Aha, die geht da nicht. Die Scheibengleiter. So, die Kannibalenbuben. Ja gut, die könnten von unten einfach reinmarschieren, gell? Wenn sie Bock hätten. Hey, Kumpel, da steh ich, geh da. Da gibt er die Watschen. Ich glaub, die kennen mich. Mein Ruf eilt mir voraus. Und den nehm ich mit. Da is noch ein Mutant. Is der noch da? Da kommen schon wieder die her. Sind die lästig, ha? Ja, da hinten schon. Er schaut in die Ferne. Ich glaub, der wart auf den Sonnenuntergang. Also, Buben, das ist fertig. Das heißt, jetzt mach ich eine Pause. Aber die mach ich, wart einmal, die mach ich da oben. Da ist ein bissel sicherer. Okay, Leit, dann sagen, beim nächsten Mal geht's dann da munter weiter. Bis dann und servus.